Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg ntawm no, muaj lub npe hais tias Mam Hlub Rau Lwm Tiam, uas yog tuaj ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Yog li ntawd peb sawv daws sib cog mus mloog zaj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum xaus, seb zaj ntawm no ho yuav mus xaus li cas. Koj kuj hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug tub hlob. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces kuv nyuam qhuav loj hlob tiav kiag me nyuam hluas xwb, ces kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv peb lub zos thiab. Nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj no ces peb yeej ua ke puag thaum tseem me me los, peb yeej niaj hnub ua si ua ke tas li thiab xwb. Tej li thaum loj hlob txawj sib tham sib nyiam ces kuv tus hluas nkauj wb txawm cia li sib tham los. Kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv no ces yug tau kuv tus hluas nkauj ib leeg yog tus ntxhais thiab xwb. Ho dua li ces kuj yog cov tub tag nrho lawm. Thaum no ces wb twb loj, wb twb sib tham, wb twb sib sib hlub li lawm. Ces kuv tus hluas nkauj mus de zaub npuas mus txiav taws los kuv yeej ua kuv tus hluas nkauj luag mus txhua txhua zaus thiab. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv peb no ces peb kuj tsis txom nyem thiab peb kuj muaj noj muaj hnav xws li luag tej thiab. Ho nyob li ntawm uas kuv tus hluas nkauj lawm no ces kuv tus hluas nkauj txiv los kuj quav quav yeeb thiab. Ces lawv los lawv kuj txom txom nyem thiab. Muaj tej lub xyoo ces lawv kuj ua tsis tshua txaus noj, ho muaj tej lub xyoo ces lawv kuj ua txaus noj thiab. Tab sis yog muab hais los no ces cov neeg nyob rau hauv peb lub zos ces kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv yog tsev neeg uas txom nyem dua cov. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj wb twb sib tham zoo zoo lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub hais tias no kuv tham tus hluas nkauj ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cem cem kuv. Nyob rau thaum ntawd no mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tsis tau qhia hais tias no qhaib dab laug tus ntxhais rau kuv lawm thiab. Thaum uas kuv twb tham tau kuv tus hluas nkauj no zoo zoo lawm, wb twb sib tso tsis tau lawm, ces kuv niam mam li hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob mus tham tham tus hluas nkauj ntawd, lawv txom txom nyem li thiab, txawm li cas los no kuv twb muaj tus qhaib lawm, es kom kuv txhob mus tham tham nws. Yog hais tias kuv xav yuav poj niam lawm no ces kom kuv mus coj dab laug tus ntxhais los nrog peb nyob. Ces kuv mam li hais rau kuv niam hais tias no thaum twg neb tseem siv qhaib dab laug tus ntxhais rau kuv lawm, ua li cas kuv ho tsis paub li? Thiab yog neb yuav qhaib dab laug tus ntxhais rau kuv, ua cas neb ho tsis hais rau kuv ib los? Ces kuv niam mam li qhia rau kuv hais tias no twb qhaib dab laug tus ntxhais rau kuv puag thaum tseem me me los lawm. Nyob rau thaum ntawd ces dab laug thiab niam dab laug nkawd tuaj mus txais kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob choj nyiaj. Ces thaum no dab laug thiab niam dab laug nkawd tsis muaj nyiaj them kuv niam thiab kuv txiv. Ces dab laug nkawd hais tias no cia nyob nyob yog hais tias nkawd khwv tau, ces nkawd mam li them rov qab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd txawm cia li hais tias yog tsis muaj nyiaj them los tsis ua cas, muab xav hais tias no qhov ntawd ces muab qhaib dab laug nkawd tus ntxhais rau kuv. Nyob rau thaum ntawd no mas dab laug tus ntxhais ces kuj yau kuv me ntsis thiab xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab dab laug lawv txawm muab sib tham li ntawd cia. Ces kuv niam mam li qhia li ntawd rau kuv thaum no, ces kuv mam li hais rau kuv niam hais tias ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lawv ho ua li ntawd, es twb tsis yog no kuv niam thiab kuv txiv nkawd txhob txwm mus qhaib dab laug tus ntxhais, es tej ntawd yog nuj nqi xwb, es ua li cas kuv niam thiab kuv txiv lawv ho muab hais li ntawd, es dab laug tus ntxhais los twb yog ib tug neeg thiab, es yog ua li ntawd ces zoo ib yam li muab xam nuj xam nqi xwb, es no niam dab laug nkawd tsis ntshai tsam ib pliag nkawd tus ntxhais ho tu siab los ua li cas. Ces kuv niam kuj hais tias no dab laug thiab niam dab laug lawv los lawv twb pom zoo li ntawd thiab, es lawv thiaj li muab hais li ntawd cia. Es yog hais tias kuv xav yuav poj niam ces kom kuv kav tsij mus coj dab laug tus ntxhais los. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj ces no kuv niam lawv yeej txwv tuag nthi tsis pub kuv tham. Thaum ntawd ces kuv niam lawv yeej txwv txwv kuv tsis pub kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ntawd li thiab. Tab sis nyob ze ze nyob koom zos thiab xwb ces nyiag kev ntshis mus tham thiab xwb. Nyob li txoj kev uas tuaj mus ua teb no ces kuj tuaj tsis deb ntawm peb lub tsev thiab. Nyob ntawm peb tsev no ces kuj ntsia ntsoov txoj kev uas no kuv tus hluas nkauj lawv tuaj mus ua teb thiab. Peb tsev mas ho nyob tsis deb tsis ze ntawm txoj kev ntawd thiab xwb. Yog hais tias zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsoov ces kuj pom txoj kev ntawd thiab. Ces kuv txawm zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsoov txoj kev ntawd, yog hais tias thaum twg no kuv pom kuv tus hluas nkauj taug kev tuaj mus ces kuv mam li tos kom kuv tus hluas nkauj mus ploj, kuv mam li khiav khiav mus caum kuv tus hluas nkauj thiab xwb. Kuv yeej nyiag kev mus tham kuv tus hluas nkauj li ntawd tas li thiab xwb. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais hais tsis tau kuv lawm. Kuv hais tias no kuv mam li tsis tham lawm, tab sis kuv nyiag kev ntshis mus tham thiab xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais hais kuv los kuv tsis mloog nkawd hais thiab. Ces muaj ib hnub ces kuv niam txawm mus pem kuv tus hluas nkauj lawv tsev, ces kuv niam txawm mus cem cem rau kuv tus hluas nkauj hais tias no, me ntxhais, txij li hnub no mus koj tsis txhob tham tham kuv tus tub. Txawm li cas los kuv yeej tsis pub kuv tus tub tham koj thiab kuv yeej tsis pom zoo kuv tus tub tuaj yuav koj. Vim hais tias nej yog ib tsev neeg uas txom txom nyem tshaj plaws nyob hauv peb lub zos. Koj txiv los quav quav yeeb, koj niam nej los nej kuj khwv tsis tau noj thiab. Tab mov noj xwb los twb ua tsis tau noj, tseem mus thov ntsev noj roj noj rau ub rau no thiab txaj muag dhau li lawm. Es no koj tsis txhob tham tham kuv tus tub na. Qhia rau koj paub hais tias no kuv twb qhaib dab laug tus ntxhais rau kuv tus tub puag thaum tseem me me lawm. Txawm koj yuav tham los kuv yeej tsis pub kuv tus tub yuav koj. Tsis ntev tom ntej no xwb kuv twb yuav coj kuv tus tub mus yuav dab laug tus ntxhais. Es koj ua ib siab koj tsis txhob tham tham kuv tus tub lawm. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv niam hais tias no, hauj, peb yeej txom txom nyem kawg los mas, tab sis no peb nyob peb vaj peb tsev thiab peb cav tsis tau mus thov leej twg noj. Es yog hais tias koj tsis pom zoo koj tus tub tuaj tham kuv los koj kuj hais koj tus tub. Yog koj hais tsis tau koj tus tub es koj tus tub tuaj koj tus tub ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Ho yog tias no koj tsis pom zoo koj tus tub tuaj tham kuv tiag tiag, koj kuj tsis txhob pub koj tus tub tuaj tham kuv. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li ntawd rau kuv niam. Thaum kuv niam rov qab los txog tsev ces kuv niam txawm npau npau taws heev li. Kuv niam thiaj li los cem cem kuv hais tias cas kuv yuav tsis tsim txiaj ua luaj li. Kuv tseem mus tham tau tus niag ntxhais txom txom nyem nyob rau hauv peb lub zos. Ces kuv txawm hais rau kuv niam hais tias no niam, lawv txom txom nyem los lawv twb nyob lawv vaj lawv tsev no, lawv cav tsis tau tuaj thov peb noj es txhob hais li koj. Ces kuv niam hais tias yeej yog los mas, lawv yeej tsis tau tuaj thov peb noj, tab sis yeej pom ntsoov hais tias no lawv txom txom nyem, ho nws txiv los quav quav yeeb, nws niam thiab lawv los zoo nkaus li lawv khwv tsis tshua tau noj, es kuv niam yeej tsis pom zoo kuv tham. Kuv niam txawm cem cem li ntawd rau kuv, tab sis kuv yeej tsis mloog kuv niam hais. Ces kuv yeej mus ntsib kuv tus hluas nkauj txhua txhua zaus. Thaum tsaus ntuj ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem tsis pub kuv mus, tab sis no pw pw ntuj teb tag hmo kuv niam thiab kuv txiv los tsaug zog tag, ces kuv mam li maj mam sawv maj mam nyiag kev mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm thiab xwb. Kuv yeej ua ua li ntawd yav nruab hnub ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub kuv nrug ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib pliag li. Nkawd txog twg ces nkawd yeej coj kuv txog ntawd, vim hais tias yog nkawd tsis ua li ntawd ces kuv pheej nyiag nyiag kev mus ntsib kuv tus hluas nkauj. Ces nkawd pheej ua li ntawd rau kuv tas li thiab xwb, tab sis no tsaus ntuj ces kuv kuj tos kom kuv niam thiab kuv txiv lawv tsaug zog tag ces kuv mam li sawv, kuv mam nyiag kev mus ntsib kuv tus hluas nkauj thiab xwb. Ces muaj ib zaug kuv mus ntsib kuv tus hluas nkauj ces nws txawm hais rau kuv hais tias no, koj txhob tuaj tuaj lawm os, koj niam thiab koj txiv lawv twb tsis pom zoo koj tham kuv, thiab peb txom txom nyem, tsis tag li ntawd los koj twb muaj tus qhaib, es koj txhob tuaj ib zaug ntxiv lawm, txawm koj yuav tuaj los koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis pom zoo wb sib tham, tsis pom zoo wb sib yuav, es koj ua ib siab koj txhob tuaj lawm. Kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li ntawd rau kuv ces nws quaj quaj rau kuv kawg nkaus li. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no, txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav hais li ntawd los koj txhob xav li cas. Nyob li ntawm kuv ces kuv tsuas muaj koj ib leeg nkaus xwb. Yog hais tias kuv yuav yuav los kuv yuav tsum yuav koj xwb, kuv yeej tsis yuav lwm tus li. Es koj ua lub siab loj. Thaum ntawd ces kuv txawm hais hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj. Tab sis no kuv tus hluas nkauj yeej paub zoo lawm hais tias txawm wb yuav sib tham mus los kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub no kuv yuav kuv tus hluas nkauj. Ces thaum twg kuv mus tham kuv tus hluas nkauj ces kuv tus hluas nkauj yeej quaj rau kuv tas li thiab xwb, kuj yog ib qho nyuaj rau kuv kawg nkaus li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv hais tias no, yog hais tias tsis yuav poj niam rau kuv ces tsam ib pliag kuv ho lam mus tham tham lawv tus ntxhais ces kuv ho lam mus txob txob tau plaub thiab. Es no cia txog lub tsiab peb caug ces no yuav mus yuav phauj tus ntxhais rau kuv, es kom kuv tsis txhob mus tham tham kuv tus hluas nkauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais li ntawd rau kuv. Lub sij hawm thaum ntawd no ces twb ze ze rau lub tsiab peb caug lawm thiab. Ces no kuv txawm mus ntsib kuv tus hluas nkauj ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no wb sib tham thiab wb sib hlub los tau ntev ntev lawm. Tab sis no kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav kom kuv mus yuav dab laug tus ntxhais, es xyov kuv yuav ua li cas li os. Kuv txawm hais hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj, kuv kuj quaj quaj rau kuv tus hluas nkauj thiab. Tab sis kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias no, yog koj niam thiab koj txiv nkawd yuav kom koj mus yuav nej dab laug tus ntxhais los koj kav tsij mus, peb li peb txom txom nyem. Ho kuv txiv los kuv txiv quav quav yeeb thiab, es koj niam thiab koj txiv lawv thiaj li tsis nyiam kuv, kuv tsis pom qab tu siab rau koj. Es koj kav tsij mus mloog koj niam thiab koj txiv lawv lus, kav tsij mus yuav tus lawv xaiv, koj lub neej thiaj li yuav zoo. Thaum no kuv tus hluas nkauj nws hais hais li ntawd rau kuv, tab sis kuv tus hluas nkauj kuj ua lub siab tawv qhawv, kuj tsis pub lub kua muag poob los rau kuv pom thiab. Kuv yeej paub hais tias nws yeej mob mob lub siab rau kuv kawg, tab sis no nws tsis xav kom kuv nyuaj siab es nws lam ua lub ntsej muag liag ntxhi rau kuv xwb. Tab sis kuv yeej paub tag lawm hais tias nws muaj kev nyuaj siab ntau heev thiab nws tu siab rau kuv heev li. Lub sij hawm uas txog kiag lub tsiab peb caug ntawd, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv txawm teem hais tias no cia txog hnub xiab cuaj peb mam li mus coj phauj tus ntxhais los. Thaum ntawd ces kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Thaum uas txog kiag lub tsiab peb caug ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub kuv mus tom tshav pob, ces kuv los kuv yeej tsis tau mus. Nyob rau lub xyoo tshiab ntawd ces kuv yeej tsis tawm txog tom tshav pob. Ho nyob li ntawm kuv tus hluas nkauj los nws kuj chim chim siab thiab ces nws yeej tsis tawm txog tom tshav pob. Muaj ib hmo ntawd ces kuv txawm nyiag kev mus nrog kuv tus hluas nkauj nyob. Ces no kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no nws puas mus pov pob, es puas muaj neeg coob thiab puas lom zem. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv mus ces kuv twb tsis tau mus, es lawv mus no puas lom zem. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv hais tias nws los nws kuj tsis mus thiab. Nws yeej paub zoo hais tias yog tias kuv tsis mus ces nws mus los yeej tsis lom zem dab tsi, ces nws kuj tsis mus thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no tag kis koj puas khoom? Yog hais tias koj khoom no tag kis koj tuaj ntsib kuv puag tom ntug zos tom txoj kev mus ua teb puag tim nej daim teb, es kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Ces kuv tus hluas nkauj hais tias ua li ntawd los tau. Thaum ntawd no ces kuv nyiag kev ib tag hmo mus thiab xwb ces twb lig lig lawm. Ces kuv txawm nrog kuv tus hluas nkauj tham ob peb nyuag los li ntawd ces kuv txawm rov qab los tsev lawm thiab. Tag kis ntawd ces peb noj tshais tag ces kuv thiaj li mus rau puag tom ntug zos txoj kev uas mus rau puag tim kuv tus hluas nkauj lawv daim teb. Kuv txawm mus nyob tod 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 ib chim ces kuv tus hluas nkauj kuj tuaj txog thiab. Kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias no koj muaj dab tsi xav hais ces kav tsij hais, tsam ib pliag ces koj niam thiab koj txiv nkawd tuaj pom wb nyob li no, ces koj niam nkawd haj yam yuav cem koj thiab yuav cem kuv. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no kom nws nrog kuv wb taug kev mus puag tim peb daim teb, es kuv mam li hais dab tsi rau nws, kuv yeej muaj ntau ntau yam yuav hais rau nws thiab, es kom nws nrog kuv wb mus, kuv mam li hais rau nws, yog hais tias yuav muab hais ces ib hnub los yeej hais tsis tag. Ces kuv tus hluas nkauj wb thiaj li taug kev mus rau puag tim peb daim teb nplej. Thaum ntawd ces wb thiaj li mus txog rau puag tim peb daim teb nplej, ces no wb thiaj li mus nyob hauv peb lub tsev teb. Kuv thiaj li hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav kom kuv mus yuav peb dab laug tus ntxhais xwb xwb li no, es kuv niam thiab kuv txiv lawv twb teem sij hawm hais tias no cia txog hnub xiab cuaj es peb mam li mus. Yog li ntawd koj xav li cas xwb? Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais tias no, kuv nrog koj zoo siab uas koj yuav mus yuav poj niam. Kuv li kuv txom txom nyem, txawm hais tias wb yuav sib tham mus los koj yeej paub zoo hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis pom zoo wb sib yuav, es kav tsij mus yuav poj niam rau rau siab mus ua koj lub neej. Kuv zoo siab hais tias tiam no kuv tau los paub koj ib zaug, tab sis kuv tsis muaj txoj hmoo, kuv yug los rau tsev neeg txom nyem, es koj niam thiab koj txiv lawv thiaj li tsis nyiam kuv. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias txhob hais li koj, txawm hais tias tsev neeg txom nyem thiab tsev neeg muaj nyiaj, lawv yeej txawv tsis deb. Ua neeg nyob ces nyias yeej muaj muaj nyias kev nyuaj siab, es koj txhob xav li ko. Koj txhob tu siab rau kuv, kuv yeej ua tsis tau li cas lawm. Xyov kuv yuav hais li cas koj thiaj li nkag siab kuv. Ces kuv tus hluas nkauj nws txawm hais rau kuv hais tias kuv nkag siab koj kawg. No kuv hais rau koj paub hais tias tiam no tsis tau koj lawm los kuv mam li tos hlub koj rau lwm tiam. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag kuv mam li yug los ua koj ib tug me tub, kom tau los nrog koj nyob kom txog hnub kawg mam li los hlub koj thiab los ua koj ib tug tub rau koj hlub. Kuv tus hluas nkauj nws txawm hais li ntawd rau kuv ces nws tu tu siab heev. Nws yeej quaj quaj rau kuv kawg nkaus li, tab sis kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau nws. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias txhob hais li koj, xyov lwm tiam puas tseem yuav muaj tiag. Txawm hais tias muaj tiag los xyov wb puas yuav sib ntsib, wb puas yuav sib paub li tiam no lawm. Kuv kuj xav tsis txog hais tias kuv tus hluas nkauj yuav ua li ntawd thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd wb txawm mus tham tham ib hnub, ces wb kuj rov qab los tsev. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem kuv kawg nkaus hais tias kuv ploj mus dua twg lawm, ua li cas kuv yuav mus ib hnub. Ces thaum no kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias no twb yog kuv mus ntsib kuv tus hluas nkauj lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav kom kuv mus yuav dab laug tus ntxhais, ces kuv thiaj li mus ntsib kuv tus hluas nkauj ib zaug ua zaum kawg. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas haj yam cem kuv. Kuv thiaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias no kuv twb ua ib yam li neb hais, kuv twb txaus siab mus yuav dab laug tus ntxhais, tsuas yog hais tias no kuv mus ntsib kuv tus hluas nkauj ua zaum kawg xwb, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis txhob cem cem kuv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los nkawd kuj tsis cem kuv lawm thiab. Lub sij hawm uas ze zuj zus rau hnub uas peb yuav mus coj dab laug tus ntxhais ntawd, mas kuv yeej nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li. Tsaus ntuj ces kuv yeej niaj hmo nyiag kev mus ntsib kuv tus hluas nkauj, tab sis no thaum no ces kuv mus ntsib kuv tus hluas nkauj los nws tsis kam tawm tuaj nrog kuv nyob thiab. Kuv mus hu nws los nws yeej tsis teb kuv li lawm, kuv paub hais tias no nws tu siab rau kuv heev. Ces kuv txawm mus hu hu kuv tus hluas nkauj los nws tsis teb kuv, ces kuv kuj ua ib siab rov qab los tsev lawm thiab. Txog kiag rau lub sij hawm uas peb mus coj dab laug tus ntxhais, thaum ntawd peb twb mus coj dab laug tus ntxhais los tau peb tag kis. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias ua ib zaug mus noj tshoob thiab xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces kuv twb los yuav poj niam lawm. Ces txog hnub peb yuav mus noj tshoob ntawd, hmo ntawd no mas kuv kuj nyiag mus ntsib kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv kuj mus ntsib nws, ces kuv kuj mus hu hu nws los nws tsis teb. Kuv yeej paub hais tias nws yeej hnov kawg, tab sis no kuv twb mus yuav poj niam lawm ces nws thiaj li tsis teb kuv thiab xwb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias kuv yeej paub hais tias koj hnov kuv kawg, tab sis no yog koj tsis xav teb kuv los tsis ua cas. Kuv qhia rau koj hais tias no tag kis peb yuav mus noj tshoob, yog tias koj tsis ua dab tsi no los koj ho tuaj pab kuv niam lawv ua hauj lwm thiab. Thaum no kuv hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj tag ces kuv txawm hais tias no kuv mus tsev lawm os. Thaum kuv hais li ntawd rau kuv tus hluas nkauj tag ces kuv nyuam qhuav sawv tsees tig loo yuav los tsev xwb, ces kuv kuj hnov kuv tus hluas nkauj quaj quaj kawg nkaus li. Tab sis kuv tsuas tau mloog thiab xwb, kuv kuj tsis pom qab hais li cas rau kuv tus hluas nkauj. Ces kuv yeej hnov kuv tus hluas nkauj mas quaj quaj thiab tu siab kawg nkaus. Tab sis kuv yeej ua tsis tau li cas lawm, kuv cia li ua ib siab rov qab los tsev lawm xwb. Peb twb mus noj tshoob los txog los kuj tsis pom nws tuaj pab kuv niam lawv ua hauj lwm li thiab, rau qhov hais tias no kuv niam twb tsis nyiam nws ces nws yeej tsis xav tuaj. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv twb mus yuav poj niam, ces kuv kuj tsis ntsib kuv tus hluas nkauj thiab, muaj qee zaus kuv kuj ntsib nws los zoo nkaus li nws chim chim siab. Ces ib ntu ntawd ces nws txawm yuag yuag kawg nkaus li. Muaj ib hnub ces kuv poj niam thiab kuv niam peb mus luaj teb, ces peb kuj mus caum tau kuv tus hluas nkauj thiab. Thaum ntawd no ces xyov yog nws niam thiab nws cov nus lawv mus ua ntej lawm los tsis tau mus, ces nws kuj tuaj mus ib leeg thiab xwb. Ces kuv niam peb txawm cia li tuaj mus caum tau nws, ces peb ob peb leeg coob coob thiab ces nws txawm zam kev rau peb. Thaum no kuv ntsia ntsia nws los nws ua lub ntsej muag dauv lawv xwb, nws yeej tsis ntsia peb ib leeg ib tug twg li. Zoo li nws chim chim siab, lub sij hawm twb dhau los tau ntev ntev lawm los nws yeej tseem chim chim siab, nws yeej tseem mob mob siab rau kuv, los kuv yeej ua tsis tau li cas li lawm. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv poj niam tab tom muaj ib plab me nyuam thiab. Hnub ntawd ces kuv poj niam peb los kuj tsis mus ua teb lawm, thaum ntawd ces twb yog lub niag caij luaj teb tag, ces peb twb luaj teb tag lawm thiab ces peb kuj tsis mus dab tsi, peb kuj nyob hauv tsev. Ces hnub ntawd zoo nkaus li kuv nyuaj nyuaj siab heev li. Kuv kuj tsis paub hais tias yog muaj dab tsi thiab, tab sis kuv tsuas paub hais tias no nyuaj nyuaj siab. Ces kuv nyuaj nyuaj siab, kuv ua dab tsi los ua tsis tsheej, kuv yeej tsis qab siab ua li. Hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj ces pom ib tug me nyuam yaus, nws txawm nqa tau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias no yog kuv tus hluas nkauj muab rau kuv. Hnub ntawd no ces kuv tus hluas nkauj twb mus rau puag tim ib lub roob, ces no kuv tus hluas nkauj twb mus noj tshuaj tuag rau tid lawm, tab sis no kuv kuj tsis paub thiab. Ces hnub ntawd no ces nws niam thiab nws txiv lawv twb nrhiav nrhiav nws ib hnub lawm tab sis no tsis pom nws. Ces twb tsaus ntuj ces kuv mam li muab nws tsab ntawv coj los saib, nws hais tias no, kuv pom koj tau lub neej zoo lawm ces kuv nrog koj zoo siab. Kuv tsis yog tus neeg uas koj niam thiab koj txiv lawv nyiam. Kuv yug los rau tsev neeg txom txom nyem ces koj niam thiab koj txiv lawv tsis nyiam kuv. Yog hais tias no lwm tiam muaj tiag kuv yuav yug los ua koj ib tug me tub, yuav los nyob rau hauv koj lub xub ntiag rau koj hlub thiab yuav los hlub koj, yuav los nrog koj nyob kom txog hnub kawg, es thiaj li tsis muaj hnub sib nrug sib ncaim zoo li tiam no lawm. Kuv tu siab kawg uas kuv txoj hmoo phem phem es kuv yug los rau tsev neeg txom txom nyem, koj niam thiab koj txiv lawv thiaj li tsis nyiam kuv, lawv thiaj li tsis lees txais kuv los ua lawv ib tug nyab. Tab sis kuv tsis tu siab, kuv pom koj tau lub neej zoo zoo lawm ces kuv nrog koj zoo siab. Nco qab ntsoov hais tias yog hnub twg tsis muaj kuv lawm, kuv yuav los ua koj ib tug me tub nyob rau hauv koj lub xub ntiag, rau koj hlub thiab los hlub koj kom txog hnub kawg, thiaj li yuav tsis muaj hnub sib nrug sib ncaim zoo li tiam no lawm os. Kuv tsuas thov kom koj mus tau lub neej zoo zoo, thiab kuv tsuas thov kom neb sib sib hlub kom txog hnub kawg. Nyob li ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj txog. Thaum uas koj pom kuv tsab ntawv no, ces thaum ntawd twb tsis muaj kuv lawm os. Thaum ntawd ces kuv muab kuv tus hluas nkauj tsab ntawv nyeem tsuag tsuag tag nrho, nws sau li ntawd, ces ua rau kuv poob siab nthav thiab kuv txawm mob mob siab. Ces kuv txawm khiav khiav mus rau pem kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv tsev. Ces kuv txawm nug hais tias no kuv tus hluas nkauj mus dua twg lawm. Thaum no kuv tus hluas nkauj niam ces chim chim siab, nws twb tsis xav teb kuv li lawm. Ces kuv txawm rov qab nug ntxiv hais tias no nws mus dua twg lawm es nws puas nyob lawm, kuv muaj lus tseem ceeb xav nrog nws tham. Thaum no kuv tus hluas nkauj niam mam li hais rau kuv hais tias no kuv tus me ntxhais twb ploj mus tau ib hnub lawm, es peb twb nrhiav tsis tau, tsaus ntuj no es lawv tseem mus nrhiav lawm thiab xwb, xyov nws mus dua twg lawm. Thaum no ces kuv poob siab nthav, kuv tsuas thov lub ntuj lub teb kom pab pov hwm kuv tus hluas nkauj, kom tsis txhob ua li cas, thiab no kom lawv nrhiav tau. Thaum ntawd ces lawv twb nrhiav tau ib hnub, ces hmo ntawd lawv twb nrhiav ib hmos thiab lawv kuj nrhiav tsis tau. Kuv tus hluas nkauj ces nws mus deb deb heev li puag saum ib lub roob siab siab, ib lub hav zoov loj loj kawg nkaus li. Ces nws niam thiab nws txiv lawv txawm fiv ib lub yeem, ces twb tau hnub tom qab no lawv mam li mus nrhiav tau. Thaum no lawv mam mus nrhiav tau ces nws twb tuag lawm. Thaum uas kuv hnov hais tias no lawv mus nrhiav tau, tab sis nws twb tag sim neej lawm. Thaum no mas kuv tu tu siab rau kuv tus kheej hais tias yog tim kuv ib leeg xwb, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv yuav, es nws thiaj li chim chim siab nws thiaj mus ua li ntawd. Thaum no ces nws niam thiab nws txiv lawv coj nws los ua dab ua qhua, ces kuv thiaj li mus saib kuv tus hluas nkauj. Ces kuv mam li mus quaj quaj rau kuv tus hluas nkauj hais tias no twb yog tim kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub wb sib tham, tsis pub kuv yuav koj es tam sim no koj thiaj zoo li no lawm, es no koj txhob tu siab. Lub sij hawm thaum uas nws niam thiab nws txiv lawv muab nws ua dab ua qhua tag coj nws mus zais lawm, coj nws mus zais tau peb hnub tom qab xwb, ces thaum no kuv tus poj niam los txawm cia li los so lawm thiab kuj txawm cia li los tau ib tug me tub. Nyob rau ua ntej thaum uas no kuv tus poj niam tsis tau tau tus me nyuam ntawd no ces kuv kuj npau suav hais tias no kuv tus hluas nkauj nws los. Kuv tus hluas nkauj nws hais rau kuv hais tias no, txawm hais tias tiam no wb tsis sib tau los kuv yuav tsis tu siab rau koj, tab sis koj nco ntsoov hais tias kuv yuav yug los ua koj ib tug me tub los nyob rau koj hlub thiab los hlub koj kom txog hnub kawg. Ces kuv txawm ua npau suav li ntawd tau peb hnub tom qab ces kuv poj niam thiaj li los so. Thaum no kuv poj niam los so ces kuj tau ib tug me tub thiab. Ces kuv kuj zoo zoo siab, kuv kuj xav hais tias puas yuav muaj tseeb li kuv tus npau suav ntawd. Tab sis kuv tus me tub no thaum yug los txog ces tau peb tag kis ntawd xwb no nws quaj quaj kawg nkaus. Yog hais tias kuv poj niam puag no mas nws quaj quaj kawg nkaus li, ho nws los kiag rau kuv puag no mas nws kuj txawm ntsiag, nws kuj tsis quaj, nws kiab kiab thiab xwb. Ces thaum twg nws quaj ces kuv yeej puag tas li xwb. Ho kuv poj niam no ces nws tsuas puag thaum uas noj mis thiab xwb. Kuv tus me tub ntawd ces yog hais tias kuv puag ces nws yeej tsis quaj li, nws kiab kiab thiab xwb. Yus muab nws txo pw los nws kuj pw twj ywm, nws kuj tsis quaj. Ho yog hais tias kuv poj niam thiab lwm tus puag no ces nws quaj quaj kawg nkaus li. Muab nws txo pw los nws quaj, puag los nws yeej quaj. Ho yog hais tias cev kiag los rau kuv no ces nws txawm ntsiag, nws txawm kiab kiab, nws tsis quaj ib suab kiag li. Ces kuv kuj ntseeg tau hais tias tej zaum yuav muaj tseeb li kuv tus npau suav ntawd thiab. Lub sij hawm thaum uas kuv tus me tub twb loj muaj li ntawm 1 xyoos ntau, ces kuv tus me tub mas ncag ncag kuv. Nws yeej tsis ncag leej twg thiab nws yeej tsis lam nrog leej twg mus ua si li. Nws yeej nrog nraim kuv xwb. Twb txog kiag rau lub sij hawm uas kuv tus me tub twb muaj kaum tawm xyoo los no kuv tus me tub no yeej ncag ncag kuv. Tag nrho kuv cov tub, tag nrho kuv cov me nyuam ces kuv tus tub ntawm no yog tus ncag kuv tshaj plaws li. Kuv mus dab tsi los nws yeej nrog nraim kuv, ho kuv ua dab tsi los nws yeej nrog nraim kuv thiab xwb. Kuv kuj ntseeg tau hais tias tej zaum yuav muaj tseeb li kuv tus hluas nkauj uas thaum ub nws tau hais li ntawd rau kuv thiab. Kuv mam li muab saib tseeb tseeb ua li cas kuv tus me tub ntawd nws kuj muaj ib tso muaj ntsis yuav zoo li kuv tus hluas nkauj thiab. Qhov kuv paub hais tias no nws muaj ib tso yuav zoo li kuv tus hluas nkauj ntawd no mas, ob lub qhov muag thiab tus caj ntswm mus rau lub qhov ncauj no mas zoo thooj nkaus li kuv tus hluas nkauj ntawd thiab. Thaum no kuv tus tub no mas nws txawj txawj xav, nws los nws hlub hlub yus, Ces zoo nkaus li yus los yus cia li hlub hlub nws thiab. Tag nrho kuv cov me nyuam ces kuv tus tub ntawm no nws yog tus hlub kuv tshaj, thiab kuv kuj hlub nws tshaj thiab. Thaum uas kuv tus tub ntawm no twb loj hlob tiav hluas nraug los nws yeej tsis mus tham ib tug hluas nkauj qhov twg li. Lub sij hawm kawm ntawv ntawd ces nws mus kawm ntawv tag nws rov qab los tsev. Tsaus ntuj ces nws kuj los nyob hauv tsev los saib ntawv thiab saib ntawv tag ces pw thiab xwb. Yeej tsis pom nws tham ib tug hluas nkauj. Ces kuv txawm hais rau kuv tus me tub hais tias twb loj loj tiav hluas nraug li ko lawm, es kav tsij mus tham hluas nkauj thiab kav tsij mus yuav poj niam. Thaum no ces kuv tus tub hais rau kuv hais tias no, txiv, kuv yeej xav tham hluas nkauj thiab kuv yeej xav yuav poj niam kawg, tab sis kuv ntshai tsam ib pliag ces kuv ho mus yuav tau ib tug tsis zoo es tsis hlub kuv niam neb, ces kuv xum nyob li no es kuv thiaj li hlub tau kuv niam neb thiab xwb. Kuv tus tub ces nws txawm hais li ntawd rau kuv. Kuv thiaj li hais tias no nws twb yog ib tug me tub hlob, ces kav tsij mus yuav poj niam, tsij mus yuav nyab los pab nws niam wb, thiab no pab cov yau es los nrog koj niam wb khwv rau cov yau mus kawm ntawv. Nyob nyob yog hais tias cov yau muaj lub neej tag ces koj yuav tau tawm tsev mus nyob koj, koj yuav mus ua koj ib yig. Kuv txawm hais hais li ntawd rau kuv tus tub los kuv tus tub hais tias no, ua li ntawd mam mus tham hluas nkauj seb ho zoo li cas. Thaum ntawd ces kuv tus tub los kuj yog ib tug me tub hlob thiab xwb, ces nws kuj kawm ntawv txog hoob ob hoob peb thiab xwb, ces nws kuj tawm ntawv los pab no kuv thiab pab kuv poj niam wb ua liaj ua teb. Ces twb nyob nyob puag tom qab no, kuv tus tub nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawm no, no ces nws kuj nyob tsis deb tsis ze ntawm peb lub zos thiab. Thaum no ces kuv tus tub txawm los hais rau kuv hais tias no nws tham tau ib tug hluas nkauj, yog hais tias kuv xav kom nws yuav poj niam no ces no kom kuv nrog nws mus saib seb no tus ntxhais ntawd puas zoo ua poj niam. Thaum ntawd ces kuv txawm hais rau kuv tus tub hais tias yog koj nyiam ces yuav xwb, nyob li ntawm koj niam wb ces tsis muaj dab tsi. Yog hais tias koj nyiam ces cia li mus yuav, ho yog tias koj tsis nyiam no los kuj mam li mus tham dua. Ces kuv tus tub nws kuj txawm hais rau kuv hais tias no nws kuj nyiam thiab, thiab tsis tag li ntawd los tus ntxhais ntawm no nquag nquag tej zaum yuav los pab tau kuv thiab kuv poj niam wb. Ces thaum no kuv txawm hais tias yog li ntawd ces kom nws mus yuav. Ces twb tau ob peb hnub tom qab no, kuv tus tub kuj mus yuav tau nyab los lawm thiab. Kuv tus nyab ntawm no, no mas nws kuj yog ib tug neeg siab ntev ntev thiab. Ces nws kuj los nrog peb nyob tau thiab, peb coob coob ob peb leeg los nws kuj ua lub siab ntev. Nws yog tus hlob lawm ces nws yeej yuav tau ua lub siab ntev thiab. Twb nyob nyob puag tom qab no, ces kuv cov ntxhais yau los twb mus yuav txiv tag. Kuv muaj peb tug tub xwb, ces kuv tus tub nrab los kuj mus yuav poj niam lawm thiab. Thaum no ces kuv tus tub hlob nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv tus tub hlob hais tias no, koj tus kwv los twb yuav nyab lawm thiab, ces seb nyab neb ho xav li cas, neb xav hais tias no, neb xav tawm tsev neb mus nyob neb no los neb mus nyob neb. No koj tus kwv twb yuav poj niam lawm ces neb mus nyob neb los no yeej tau lawm. Ces kuv tus tub nws txawm hais tias no, txiv, kuv xav nrog kuv niam neb nyob thiab xwb, txawm hais tias no kuv ob tug kwv yuav poj niam tag los yog hais tias nkawd xav tawm tsev los nkawd tawm nkawd. Tab sis nyob li ntawm kuv ces no kuv yuav nrog kuv niam neb nyob kom txog hnub kawg. Ces kuv txawm hais tias koj xav li koj tab sis no tsam ib pliag nyab tsis xav li ko. Ces kuv tus tub txawm hais tias no, hais txog ntawm nyab ces tsis muaj dab tsi, yog kuv hais li cas ces nyab yeej ua li ntawd, nyab yeej yuav li ntawd xwb, es seb neb ua niam ua txiv neb ho hais li cas. Ces kuv txawm hais tias no, nyob txij ntawm nkawd ob tug me nyuam thiab xwb, es yog nkawd tsis xav tawm tsev no los kav liam cia peb sawv daws nyob ua ke thiab xwb. Tag nrho kuv cov tub no ces tus txawj xav thiab tus hlub kuv tshaj ces yog kuv tus me tub hlob no. Ho kuv tus nyab ntawm no ces nws kuj yuav kuv tus tub hais thiab xwb. Kuv tus tub hais li cas ces nws kuj yuav li ntawd, nws kuj ua li ntawd thiab. Thaum no ces kuv tus tub yau twb yuav poj niam lawm, ho kuv tus tub nrab no ces nkawd twb tawm tsev lawm, rau qhov hais tias kuv tus nyab nrab ntawd no ces nws tsis tshua nyiam neeg coob coob ces no nkawd twb tawm tsev, nkawd twb mus nyob nkawd. Thaum no ces tshuav kuv tus tub hlob thiab no kuv tus tub yau peb tseem nyob ua ke. Lub sij hawm thaum ntawd ces nom tswv txawm tuaj ua kev tsheb ze rau ntawm peb lub zos, tab sis kuj ua tuaj tsis txog rau ntawm peb lub zos thiab. Ces tej nom tej tswv lawv yuav kom mus nyob rau nram kev tsheb. Ces thaum ntawd peb thiaj li tsiv los mus nyob rau nram kev tsheb no. Ces kuv tus tub hlob nws txawm hais tias twb coob coob ob peb leeg lawm thiab ces no cia peb ua ob lub tsev es nyob sib ze ntawd, es kuv tus tub hlob nkawd yuav mus nyob nkawd. Tab sis no peb yeej ua ob lub tsev nyob sib ze sib puab kiag ntawd thiab xwb. Ces kuv tus tub hlob los kuj nrog peb nyob ua ke ntawd, txawm tsis nyob ib tse los yeej nyob sib sib ze ntawd. Muaj qab muaj tsuag los kuv tus tub hlob ntawd ces yeej nco qab ntsoov cev rau kuv poj niam wb. Lub sij hawm tam sim no ces kuv twb los laus heev li lawm, kuv twb muaj 50 60 xyoo lawm. Yog li ntawd tus me txiv tsev, koj zaj neej neeg kuv muab hais los xaus tso tseg li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.